Croeso I Canolfan Brailsford Bangor, cartref chwaraeon yma yn y Brifysgol. Gadewch I ni fynd â chi mewn I weld beth sydd ar gynnig a phwy awyr, efallai cawn gyfarfod y dyn I hun. Yn yr ystafell Ffitrwydd isaf mae menciau, pwysau rhydd a rheseli sgwat. Yma yn yr ardor cardiofasgular mae gennym offer o radd flaenaf ar gyfer Ffitrwydd, gan gymwys peiriannau croes hyfforddiant a beics, ac fel gallwch weld mae yna bob amser aelod o staff yma i'ch cynorthwyo, byddwch fyfyrwyr neu aelod o'r cyhoedd. Mae yma neu eistedd ac ymlacio lle mae'n bosib gwylio'r sgrinau ar y wal os ydych chi eisiau dal fyny fy byd chwaraeon. Yn y studio Downs, byddwn ni'n cynnal dosbarthiadau gan gymwys yoga, pilates a phob math o weithgareddau eraill. Fy hoff rhan o'r Canolfan yw'r gromen yma, sydd o radd leoli. Mae'r gromen ar agor ddydd a nos a dydy'r tywydd ddim yn cael effaith ar y gweithgareddau gan fod bopeth dan do. Yma yng Canolfan Brailsford, dan ni ar stepan drws ysblander I ryddi. Felly, mae'n ddofrydol I ni gael cyfleusterau dringo sy'n adlewyrchu dringfeydd naturiol yr ardal. Mae'r waliau yma yn addas ar gyfer pob gallu ac mae'r staff a'r offer yma i'ch cynorthwyo I gychwyn ac I wella. Os ydrychwch o gwmpas, fe wylwch lwyfannau codi olympaidd a rheseli dymbel hefyd, ac mae'r ardal yma yn bennaf yn cael ei ddefnyddio fel ardal hyfforddi tîmau. Ein neuad mwyaf yw neuad un, ble mae gêm fawr yn mynd ymlaen o'r hyn o bryd, sef tîm pêl basged y Merched. Yn ogystal ar y Canolfan, mae gen I nifer y gofisterau tu allan, gan gymwys ceia artificial, ceia gwair a mynediad I gael pêl droed, clwb dinas Bangor, digon I'ch cadw chi'n brysur.